Waduh, Ji, pulang sekolah main banting sana banting sini. Mana napasnya panjang bener. Kenapa ente? Gini loh, Pak, ini nih Ane paling gak suka sama guru Ane nih. Kenapa guru ente? Kita dibayar, kita dapetnya senang. Ini malah dapetnya ribet begini. Ah. Ribet kenapa ente? Ini no tugas, Pak, no, no. Ih, namanya tugas ya kudu dikerjain, ih, bukan ribet. Ah, ente bagaimana? Ini, Pak, masalahnya tugasnya itu bahasa Inggris. Mana coba? No, tuh. Wah, kalau ini kita Bang kudu Pitung nanya mana Bang nih? Pitung, heeh. Oh, iya. Bang Pitung mana? Bang Pitung. Nih, Wih, bantu nanya belajar bahasa Inggris dong, Bang Pitung. Wah, oke nih, gampang-gampang. Kita lihat nih. Ini hot, itu artinya panas. Spot itu kayak sebuah area. Iya. Hotspot, Kiri lah. Kok kere sih? Ya kalau orang lagi di sini kan bedanya hotspot. Ya nih, take itu artinya ambil. One itu artinya satu. Take one, Lah, itu mah di mobil ada doyan tuh. Ini go itu artinya pergi. Lock itu artinya kunci. Golok, Lah, senjatanya itu mah. Nah, iya juga sih, cuman tulisannya bukan begini. Ih, kalau golok mah bukan tulisannya begini. Ini kan bahasa Inggris. Bikin ribet tuh ente, mau nolongin aneh tuh ente ya. Ada yang ribet pala lo aneh bayarin. Dah lah, ribet ente. Ya situ lah. Ribet banget. Deh, yuk, kok. Kita aja. Lah, orang aneh kagak bisa, ente bagaimana?